Doğal öksürük şurubu nasıl hazırlanır? İhtiyacınız olan bir adet orta boy siyah turp ve 2-3 yemek kaşığı baldır. Turbun iki ucunu kesin. Bu karışım öksürük, faranjit ve grip için oldukça yararlıdır. Turbu balın süzüleceği kabın üzerine koyun. Turbun üzerinde açmış olduğunuz çukura balı dökün. Bu bal 24 saat içerisinde turbun içerisinden süzülüp kavanoza akacaktır. Sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı, haftada 2-3 defa tüketebilirsiniz.